Pemerintah sampun ngamedalang kewijakan indik tarip batas atas penumpang pelayanan kelas ekonomi angkutan udara niaga berjadwal dalam negeri. Pengelola Bandara Ngurah Rai nyelehin tiket maskapai penerbangan. Peraturan Maskapai Penerbangan Nasional sampun nedunang tarip batas atas akéhnyané 12 kantos 16%. General Manager Bandar Udara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali, Haruman Sulaksono maosang, ring selanturipun sampun nyelehin indik ring tarip tiket pesawat. Dané maosang indik tarip tiket pesawat sané sampun katedunang punika durung prasida nincapang kawéntenan penumpang domestik ring bandara. Karena ini kan baru kurang lebih 1 minggu ya untuk pemberlakuan penurunan dari tarif dasar atas khususnya, ini belum terlalu signifikan, belum terlalu kelihatan ya. Jadi angkanya belum terlalu kelihatan, namun paling tidak bahwa kami bersama-sama rekan dari Otoritas Bandar Udara akan terus memonitor implementasi daripada keputusan menteri tersebut, sehingga nanti diharapkan tidak terjadi pelanggaran-pelanggaran lagi yang bisa berpotensi merugikan customer, saya kira. Manutin ring awig-awig punika, Haruman ngaptiang mangda maskapai penerbangan nasional nénten wénten ngamargiang indik sané kaon. Duaning punika, mangda prasida ngwantu indik sosialisasi Keputusan Menteri Perhubungan Nomor 106 warsa 2019 ring kawéntenan sajeroning genah sampun sayaga papan informasi indik awig-awigé punika. Jadi informasi-informasi ini kita sampaikan melalui pemasangan beberapa alat peraga sehingga nanti customer atau pengguna jasa mengetahui dengan baik. Risampun ring kawéntenan démo ring tanggal 22 Mei sané wénten ring Jakarta, akéh sajeroning panegara ngamedalang travel advice. Trafik penerbangan ring Bandara Ngurah Rai pamekasnyané ring internasional prasida ngamolihang panincapang nyantos 10%. Dané nlatarang indik nyanggra Lebaran, kawéntenan penumpang miwah pesawat ring Bandara Ngurah Rai sayan katincapang. Indra Wijaya, Bali TV.